Aku datai baru nampung jerita Temawai Tampun Juah. Kitai diatu nyau tebal agi ngenang pasal pengawa orang ke begulai mayuh dia suba ari mayuh bengkah macham raban bansa ke beserara enggau pangan diri ketegal ke nyau enda tan begulai nyau bisi laya nyau berebut ke utai meh sida nya tadi nya alai sida iya. Munyi ku jaku orang diatu nyau enda ngam agi enggau pangan diri. Nya alai tiap-tiap sida ke nyadi tuai nya lalu matak nembiak diri empu pindah ngagai endur ke deka-deka sida iya. Jerita penyerara Iban enggau orang Panggau ti kedua iya nya versyen kedua. Madahka ari Temawai Bejuah, kitai Iban dibatak Gemuring Gading iya nyapai Keling tu dah. Pindah ke Lawai Labai. Nyadi Lawai Labai tu kenu ku jerita tuai iya nya sungai mit siti ke mati ba Batang Kepuas Tengah. Adap ke timur Sukadana enggau ke barat Batang Kayong di Kalimantan Barat, Indonesia ke diatu. Dalam kar lama, endur tu nya tadi di kumbai orang Labi tauka Laoa. Nama menua nya diatu nadai ayan agi. Nyunda dikena agi. Ari Lawai Labai, sida iya pindah baru ke Nanga Semitau di Batang Kepuas mega. Ba Nanga Semitau tu meh keti Iban ngurap panggau beserara enggau pangan diri bepun ari apai Keling ke benama Chang Salawang tu tadi. Nama siti iya Gila Gundi tauka Gemuring Gading tu. Nyau enda ulih peda agi udah iya ke makai sili tauka silui ular tedung. Reti nya sepengudah beserara besai ba Mawai Bejuah, Iban enggau orang Panggau agi begulai, agi begempung sejalai enggau pangan diri. Lebuh sida iya pindah di Batak Chang Chelawang ari Temawai Bejuah ke Lawai Labai enggau lebuh pindah baru ari Lawai Labai ke Nanga Semitau. Nitihka jerita ti kedua tu ari Nanga Semitau, kitai ke milih diri nyadi Iban pindah ke Merakai da Batak Buntak tauka Bundak nama iya. Lalu siku agi nya sama enggau Buntak ke matak ke Iban iya nya benama Belayan Lelang. Buntak tu nyadi tuai laban nganti Talang Talun Padung iya ke parai di Lawai Labai. Ari Merakai ke Iban pindah ke Sarawak napat ke Kumpang di Batang Ai. Ari Kumpang tu meh bala Iban nya pambar baru enggau pangan diri lalu nuju ai siti-siti di Sarawak nitihka tuai diri empu. Belayan Lelang pindah ari Nanga Kumpang ngulu Batang Ai sereta berumah di Seram. Iya parai di Seram lalu ditumbakka mungkal Pendam Keladi ari ulu Lubok Antu di Batang Ai. Nyadi Buntak pindah ari Nanga Kumpang ngili ke Batang Ai sereta berumah ari ulu Engkelili ke diatu. Ambau ke sama matak bala pindah ari Ketungau maya tu mega lalu mai nembiak iya pindah ke Marup semak Engkelili. Ari Marup tu tadi dia Ambau pindah ke Rantau Tabau ka disebut orang nya tadi ngena nama Pengkalan Tabau ari ulu Lubok Antu di Batang Ai. Maya tu mega bala sida Gemuring Gading pan sama mega pindah. Ari Nanga Semitau sida iya pindah ke Lembang Muang di ulu Batang Kepuas. Kenu ku jerita, lebuh diau di Lembang Muang tu meh sida Gemuring Gading dialah ke Lanchung Selung Bebelit, Bujang Beruang Langit tauka Sabit Bekait enggau Ribai. Laban dua iku nya tadi diri menyadi ne seduai tu. Seduai agi ringat ne ati ngumbai diri diakal Gemuring Gading lebuh bebagi kereta pesaka. Reta pesaka besai sida iya lebuh beserara di Temawai Bejuah suba. Bisi ke jerita madahka seduai menyadi tu ringat ketegal ke enda dipilih nyadi tuai rumah di Lembang Muang. Iya ke bendar sida tu nya diri mipar magang-magang sida tu. Sida indai Keling diri menyadi iya nya Apai Sabit Bekait, Laing tauka Simba Indai Keling, Sinja Indai Laja, Nawin Indai Bunga Nuing tauka Indai Sempurai, Sinja Indai Tutung Sinjung Indai Tutung tu ke pengkuan ke sida menyadi nya. Ribai apai Jelawai. Ribai tasik nya meh iya. Ba lekan sera, leka kana, iya tu kumbai orang Chendan. Tedai tauka kedua bali nama iya Sabit Bekait tu suah mega disebut Apai Sabit Bekait dikena bebasa ke iya laban iya ke tu tadi tanah aya sereta nyau baka apai ba sida Keling. Laban ke enda ngadang diri nya tadi dikayau ipar diri empu. Nya alai Gemuring Gading tauka Chiang Selawang apai Keling tu tadi seduai Sang Gima sama parai dibunuh apai Sabit Bekait seduai Ribai. Tang pala seduai enda dipumpung enda diambi orang. Seduai iya tu tadi tak Di lengka ke bala sida apai sabit bekait pia aja laban enda kempang dah. Enda kempang nyalai pala ipar diri empu. Kenu ku jerita bini Gemuring Gading enggau bini Sang Gima enda dibunuh apai sabit bekait seduai ribai laban ke benung ribat tauka ngandung sereta bangat menyadi tampung pala seduai empu. Nya, nya alai uji kitai beratika ditu dah. Ka kira kitai berandauka cherita tu. Nitihka cherita tu, pengamat enggau pemula iya nya bepanggai ba ati kitai siku-siku. Nitihka iya ke ditampung kitai ari aki ini kitai. Ditu kitai nemu nya tadi, Jemuring Gading tauka Chiang Selawang Apai Keling tu tadi endang iya menyadi apai sabit bekait anchung selung bebelit nya tadi. Menyadi ribai ke diau di tasik besai Ledong Lelinang. Orang ke disegera pangka pasang. Ba cherita ba lekan sera, jarang enda kitai bisi ninga orang nyebut nama indai sida Keling, indai Laja, indai Bungai Nuing neh. Tang ditu iya bisi kena pansa. Nya alai aku arap ka kita sama bela ngingat ke tu. Sida lemambang pan jarang menyebut tu. Enda nemu lebuh maya sida iya nimang. Nyadi indai Keling tu tadi endang iya menyadi tampung pala apai Sabit Bekait. Nama iya Laing. Bisi orang madah ka aku nama iya tu enda sega amat Laing tang jarang disebut. Tauka Simba. Dua iti nama iya, Laing tauka Simba, indai Keling. Nyadi nama indai Laja iya nya Sinja. Nawin tu tadi nya indai. Indai Bungai Nuing tauka Sempurai. Nyadi indai Tutong benama Singgong lalu iya tu meh ke bekuan sida iya menyadi bala sida ribai tu tadi dah. Nya alai ba leka ensera leka kana iya tu nya uhh Chendan kedua bali nama iya nya Tedai. Tedai tu apai sabit bekait tu suah mega disebut orang nya tadi apai sabit bekait dikena bebasa ke iya laban iya tu nya tadi tanah iya sereta nya baka apai ba sida keling ne. Apai sabit bekait tu tadi menyadi indai keling ke bendar kita agi ingat menyadi layang tauka simba nya tadi. Nya kebuah sida tu bangat agi sema endar sida iya belaya. Ukai te belaya pia aja ti nyau belaya datai ke kempang bebunuh pangan diri. Nasit apai sabit bekait seduai ribai tu enda munuh uhh indai Keling ke benama Simba nya tadi enggau. Indai uhh Bunga Nuing, indai Laja ke benama Simba Nawin tadi indai Bunga Nuing ti ti sida nya dibunuh sida pai sambil bekait jangka ku engka nadai sida keling sa Bunga Nuing sa Tutong kai kada enda benung anung ke sida nya seruai diri madi tu tadi. Nyadi Sang Gima. Sama parai dibunuh apai sabit bekait seduai ribai tu tadi. Tang nya meh munyi ku aku madah tadi pala seduai enda dipumpung ditinggal ka ku nya. Kenu ku jerita bini Gemuring enggau bini Sang Gima enda dibunuh meh nya alai anak seduai iya tadi ke dalam kandung nya idup. Ketegal laya tu, Lanchung, apai sabit bekait tu nama iya siti. Mayuh orang nyebut ngena jaku pandak tadi anchung anchung salung bebelit. Apai sabit bekait orang ke diau di langit pintu remang. Dia dapai sabit bekait tadi pindah ke langit iya. Apai Sabit bekait nguta diri di langit din laban takut ke Keling seduai Laja datai bebalas ke pemati apai seduai iya. Nya meh kebuah menua Apai Sabit bekait tadi alun sebut baka tambit pintu belulang. Langit redam baka kanggan dasu sepuntang. Nyadi ribai pen sama pindah mega. Tang iya tu tadi pindah ka menua tasik ngagai menua ke dikumbai Tasik Besai Ledung Lelinang. Bekeresik ke batu marik tampak bebendang. Nitihka pengarap kitai Iban, ribai tu nurun ke bansa orang putih lalu nyadi bunsu antu tauka petara ke ngemata ke orang di menua tasik din. Engka nya deh enda bisi aku nyebut ne dulu agi ari tu. Ribai tu tadi ampit ngayap ngagai Kumang ba padung iya. Lebuh maya tu Kumang tu engka nyagi dara bedau jadi enggau Keling. Nya alai Kitai beratika pengamat jerita tu ditu. Nemu nya amat nemu bula kini, tang iya ke enda sigi balat ditampung orang. Ribai kitai sama bela nemu sigi jauh lain pendiau ari kitai ke ditu. Pemesai iya lain, pemurak iya lain, jaku iya sigi lain. Engka nya nyau berubah datai da menua tasik dian mega nya kini enda kitai nemu. Engka nya datur Petara baka nya. Enda patut sida iya nya tadi jaka ku lebuh sida ke agi diau begulai ba Tampun Juah tu dah. Enda patut sida iya ngena jaku iya ke enda sebaka pangan diri. Entu meh jaku sida iya sama enda nemu nya munyi jaku keti Iban ke diatu ke nemu iya munyi jaku Kantu ke nemu iya munyi jaku. Seberuang ke muni nemu nya munyi jaku orang asal dia jaku memaluh kini. Tu utai ke pedis endur kitai netapka tu. Tang tu neraup sekali ba cherita tu tadi kitai tu begulai diri menyadi, diri sekaban lalu nemu jaku pangan diri. Nya meh aneh cherita tu awak ke kitai diatu nya uhh sama bela ngingat ka senentang eka beguna endar ne tadi bala tuai kitai Iban ti nya buntak tauka bundak seduai tu tadi uhh matak uhh nembiak kitai Iban ke nitih ke seduai iya ngagai menua ke sepiak kitu ngagai menua Kumpang. Udah nya tadi uhh ketegal laya tu deh lanchung tauka anchung munyi ku kita tadi anchung selung bebelit apai sabit bekait. Iya lalu pindah ke langit apai sabit bekait nguta diri di langit din laban takut ke keling seduai Laja datai bebalas ke pemati apai seduai iya. Nya meh kebuah menua Apai Sabit bekait. Di langit disebut sida ketuai, langit mit beguta rapit baka tambit pintu belulang. Langit redam baka kanggan dasu sepuntang. Nyadi ribai pan sama pindah mega ngagai menua tasik ngagai menua ke dikumbai Tasik Besai Ledong Lelinang. Bekeresik batu marik baka panti sugu mekang. Bekerangan ke batu intan tampak bebendang. Nitihka pengarap ke Iban, ribai tu nya tadi nurunka orang tasik din. Au nya semua orang putih tang iya ke ribai teko kitai ke nampak amai laban menua kitai tu suba udah diperintah sida. James Brooke sebilik dah. Nya ke dikumbai kitai ke ribai-ribai. Nyentuk ke diatu bala kitai ka nang ngumbai orang putih nama iya lalu dikumbai kitai ribai. Amat ga nya ka iya nyadi disebut dek dikangau ke dek ribai. Nya alai hari nya uhh bala mayuh munyi ku tadi laban utai tu nyudah beratus taun udah nyadi nya alai utai nya tadi. Tau berubah nitihka gaya ubah dunya. Engka nya James Brooke tu, Charles Brooke enggau Vyner Brooke tu datai ngadu ke menua Sarawak suba engka nya dikirumka Petara ngagai kitai menua tu meda kitai menua tu ka ne charut bebunuh enggau diri sama diri. Nyadi. Orang ngumbai penatai James Brooke tu lalu numbuhka perintah nguasa menua Sarawak tu dalam taun 1843 munya. Nyadi ku sekeda jaku orang nya tadi ketegal James Brooke kitai tu belaya Disabung perintah James Brooke. Disabung Raja Charles Brooke enggau Vyner Brooke. Tang tuju ngagai orang dah perintah orang tu tadi. Kitai meda sida ke datai kitu nya. Amat kena sida iya nyabung kitai belaya. Nyadi interpretation ditu kitai beratika iya laban sida ke udah nyadi raja dah James Brooke keterubah, Charles Brooke, Vyner Brooke udah nya. Pengawa sida iya nyadi tuai perintah endang iya ngaluska menua ngetanka bansa. Nya ku nya tadi enti sida iya enda ngaluska menua Nyukai raja ke nya. Nyukai ngemata ke orang ke ba menua nya ke iya. Nya alai meda kiti Iban maya nya. Nadai enda nemu kita cherita kiti Iban ke bebunuh. Ukai semina ngelaban orang kulu kili ke tang diri sama diri. Diri menyadi pan bebunuh mega. Nya alai kati ko Raja Beruk tu ka meda da meda kitai tenyu belaya sema jaku. Orang Batang Ai Nyo bebai pangan diri alu ngayau Iban ke lemi agi nya tadi baka sebelah engkari kini. Kiti Iban ke diau di Lanya, kiti Iban ke diau di Emperan sama baka nya, sama bela ka ngering ke kuasa diri. Ba enti nya dela ke kati ku enda menua kitai tu neh sema jaku ji kita berunding alam ati kita din. Enti pengawa tu enda disekat perintah, lalu maya nya perintah James Brooke maya. Nama penyadi kitai Iban uji kita berunding panjai-panjai diatu. Kini ke penunga kitai. Nama kitai ulih megai diri empu ku kita? Tu ukai ukai ngenang politik aku tu ngenang ke belalau ke history cherita lama kitai suba laban mayuh endar sida ke tetuai ngumbai kitai tu pecah belah ari Sabong Raja Brooke Ari sabung Charles Brooke enggau Vina Brooke. Nyadi ku aku enda pia. Sigi amat kitai nya tadi. Ami ke manding baka orang ke kayau lus tauka kayau buntu ku orang suba. Dalam taun 1883 kena salah ingat ku. Bisi bup nya deh. Nyadi kitai Iban ke diau di ulu Batang Ai. Din tadi. Bala charut belaya enggau pangan diri, bala sa ngumbang, bala sa bantin meh nya tadi. Ari nya, Raja Luk Tesau bebai ke kitai Iban ari menua ili tu nebing sungai nya tadi ukai semina kitai Iban aja, bansa Dayak bukai, Melayu pan dibai mega semua. Mayuh. Nyu senat batang ai nya jamah perau pengayau. Ga ku cherita orang nya tadi, ikan telepu mati kena tutuk sengayuh orang ke bekayuh lebuh maya nya. Nya alai jaku orang ke ari sepiak nya tadi madah ke ni enda raja ke ngumpul bala nachah ke ti Iban ke diau di menua ulu. Nya ku jaku nya tadi. Tang memunyi ku aku, enti iya kitai Iban enda derara baka nya, pengawa tu munyi ku tadi tanya ku ngagai kita lempai ngagai kita baka ni ku penunga kitai. Nya alai kebuah raja tu kelia alu bisi digaga ke iya kubu baka da betung dia. Kubu perintah bisi ga, di Beram bisi ga, di Kapit bisi ga kena nyaga menua, ngaluska menua, kena nagang orang ke bekayau pangan diri tu tadi. Ok aku ngelengka ke kenang tu panjai tu enti iya sigi dikenang kitai. Tang awak ke pekenya dulu ila bisi maya kitai nampung baru. Jalai nyu pulai ngagai tu tadi dah. Ketegal laya tu tadi, Lanchung tauka Anchung Sulung Bebelit tu apai Sabit Bekait tu tadi. Lalu pindah ke langit, apai Sabit Bekait nguta diri di langit din laban iya ke nangi enggai ke dikayau Keling seduai Laja. Au bebalas tauka bepuluh taun udah nya, ari langit nyin apai sabit bekait ngayau ke Gelong ke alai iya nya tadi nangkap apai enggau indai Tutong sereta ngurung seduai iya dalam sangkar besi di menua iya di langit din. Maya iya ngayau ke Gelong tu, Ribai enda enggau iya laban udah pindah Tasik Besai. Beduduk ari tu meh, mayuh jerita tuai kitai Iban ngenang sida Keling ke ngayau apai Sabit Bekait dikena bebalas ke pemati apai sida iya kelimpah ari ke ngambi apai enggau indai Tutong pulai ke menua laban ke deka degayang apai Sabit Bekait nyadi ke babi maya iya begawai besai di langit din. Ok, angkat tu dulu kitai au. Kitai ninga ke jerita tu ba tusun ke sekali tu lalu diatu baru kitai nemu nyema iya enti agi agi bisi ku aku nya. Bala orang Panggau nya sigi enda sigi lalu enda bebayak enggau sida apai Sabit bekain da langit din. Ensera iya ke temu aku endang te sigi. Nama sida iya ngayau ngemuaska ati sida Keling Sebungai Nuing Salaja tu tadi enda segi kin ngagai Apai Sabit Bekait kin nyin tachah sida iya. Nya alai dendam nya tadi munyi pejaku orang deh sigi enda nemu badu nya lalu betampung tampung tampung. Ok engka nya dulu tusun ke enam tu aku tampung ke kita udah tu ila kitai ninga pia ba tusun ti ketujuh. Bepuak dulu aku au. Bye bye.